Daniel hospital a kona discharge ding tai. Daniel, nang ve o. Nang ve o, nang, nang. Nang ve o. Wow, Daniel discharge bol ding tai. Doctor Elizabeth in Daniel discharge bol ding tai. Daniel room vetsah ute. Lai khu umna window, lai khu na ga. Lai room khu. Keiho umna room hi. Diphu Hospital, Diphu Medical College and Hospital. Hapta khat lang ka um uvin tuni discharge eibol diu tai. Daniel nu ga veu te i window a. Hey. Daniel jong kimu e. Wow, Daniel. Daniel. Wow. Window a mi ve e Daniel in. Lai e, Daniel te room, wow. Wow. Hoi, hoi, am soi ding. Kipa um in, ini hung lai khan, taona ka mang ding ka kigo a, chipa bu ne ding bou ka gel a le. Taona jong mang lou in thang ani. Ifa ka, lom a um a. Tujan khun hi sot tah lou in ei um a. Eiho thu hilou in, tua hi damsel in. Damna run anti jia hospital hi. Damna run chu mi tamtah ta dinga damna hi jou lou. Akong an toldoh dan mi tampi in um lai in, eiho chu damsel in tuni jong kan hung potdoh, kan kipah dan dan chu ama jong nui nui jing in. Abon uva hlim deu kan hung potdoh thei a, kipa um in, nangho jong ei umpi uva. Ini hihen lang hilai insunga bu in lou, lha in lou sunga in bui ding dan chu agel jong ka gel ngam nom top ani a. Dammo pumpum in khang khan in mi jenna a hin hin damsel in ei hung potdoh thei ani a, nabonchau chunga kipa thu kasei hihen lang na. Chun bu thei kham kham in ini bou kan lou hun a, ahun lou ding ham kati le ei lhunga chu lou hun pan a, hun chai a hi. Hoi deu in, hlim deu in, hadam deu in ei chol hadam thei ta ding ani a, lom um em em a, mi min khom. Phatecha in i damno an.